رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Хастам бу АллахӀна, адам халкъ кхоьллина, шен хьикматца и халкъ къаьмнашка а декъна, оцу хӀора къоман цхьаъ кхечух къастош, гӀиллакхаш, аматаш, амалш, сибаташ делла волчу. АллахӀ Делера салам-маршалла хуьлийла Ӏаламах къинхетам беш, хаза гӀиллакхаш кхочушдан, цӀанванан, унахцӀеналлин сийлалла гойтуш ваийтинчу Делан элчанна Мухьаммадна, цуьнан доьзалшна, асхьабашна, царна тӀаьхьа мел баьзначарна. КӀорггера маьӀна долуш ду Делан дош. Иштта ду Ал-Ӏаср цӀе йолу сурат. Вайн мазхӀаб да волчу имам ШафиӀис, Дала къинхетам бойла цунах, аьлла хӀокху суратех лаьцна: Ал-Ӏаср сурат бен Дала кхин доссийна ца хилча, кхачам бара ислам дин бакъдин хилла къобалдан. ХӀай Къуръанан ахӀл, ладогӀийша, хӀун боху Везачу Дала хӀокху доцучу, амма хӀорда санна кӀорга, дуьзна маьӀна долчу суратехь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Бакъ ву АллахӀ шен дашехь. والعصر. Везачу Дала шен сийлалла гойтуш, ша бен кхин цхьаммо а дуй баа мегаш доцучу хенаца дуй бу. إن الإنسان لفي خسر. Баккъалла адам эшамехь ду, дакъаза даьлла ду. إلا الذين آمنوا, ийман диллина, وعملوا الصالحات, дика Ӏамалш йина, وتواصوا بالحق, нийсоне нах кхойкхуш, وتواصوا بالصبر, нахе собаре хир бохуш дацахь. Масала, ас ийман диллина, дог цӀена ву, ас ламаз ца дарх, марха ца кхабарх аьлчи, АллахӀ Дала и аьлларг дакъаза вала герга ву боху. Нагахь санна ша диллинчу ийманца Ӏамал еш и вацахь. Ас ийман диллина, со Делах тешаш ву. Ас ламаз до, марха кхобу, наха лелочу вочу хӀуманца сан гӀуллакх дац аьлчи а, дакъаза вала герга ву и. Нагахь санна нах нийсоне кхойкхуш вацахь, цаьрга собаре хила бохуш вацахь. Хастам бу хьуна, АллахӀ. Ма тахана вай къоманна оьшуш омра ду-кх ахь динарг. Цхьацца бахьанехь мостагӀийн бӀо хилийла иза, я вайна вешан коьрта Ӏалашо билгалъяккха ца хаар хилийла иза, я и Ӏалашо билгалъяккха вай ца дитар хилийла иза. Цхьацца бахьанехь массеран а цхьа барт хилла, кхоччуш къам хилла дӀахӀотта йиш йоцуш, бӀешерашкахь схьабаьхкина-кх нохчий. Къам. Къам муха хуьлу те? Къам хуьлу-кх нагахь санна адамийн мохк, церан мотт, дин уггар хьалха. Экономика, амалш, гӀиллакхаш церан цхьаъ делахь, дуьненан юкъара хьаладевзина, эс дуьненан юкъараллехь шаьш дӀалоцу меттиг а евзина, шаьш кхача деза Ӏалашо цара билгалйинехь, тӀаккха хуьлу и къам. 600 шо хьалха ваьхначу исламан историк Ибн Халдун лаа ма ца аьлла, къам иза адамийн юкъараллин лакхара тӀегӀа ду. Лараме вежарий, къоман кхетам кхиор, цунна маслахьате некъ лахар атта болх бац, цхьана сахьтехь, я дийнахь, я шарахь бича кхачалуш болх бац и. Даимна бан безаш, даима къахьега дезаш гӀуллакх ду иза. Нагахь санна хӀокху къоман вай бала а белахь, хӀокхунах вай дог лозуш а делахь, хӀора а ша-ша я цхьаьнакхетта къахьега дезаш ву вай, хӀокху къоман орцах довла дезаш ду вай. Къоман орцахвалар муха хуьлу те? Къоман орцахвалар хуьлу, нагахь санна хӀусамдас шен доьзалан дан ма-деззара дола дича, хӀусамнанас кхерчан сийлар дича, дешна стага ша боккха ког, олу дош ша бечу хьехамца нисдича, вай вешан мотт ца бицбеш, гӀиллакхаш ца бицдеш къахьегча, тӀаккха хуьлу иза къоман орцахвалар. Лараме вежарий, бӀешераш, эзараш шо хьалха шайн къоман цӀе оцу хенахь тоба хилла хир юкъе, Нухь-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, цӀе а лаьцна, тхоьгахь дин хир ду, яхь хир ю, гӀиллакх хир ду, майралла а хир ю. Адамехь мел долу дика гӀиллакхаш тхоьца хир ду, тӀаккха хьакъ хир ду тхо еза сийлахь пайхамарна цӀе лело аьлла, чӀагӀо йинчарах хилла. Геннара дӀабахана вай дай. Хийла къонахчо, хийла нохчочо нохчийн къоман тӀе эхь ма дахьара, нохчийн юьхьӀаьржа ма хӀиттахьара бохуш, халонаш а хьегна, шайн синош дӀа а делла цара. Дала декъал бойла уьш массо а. Тахана вай махкахь хуьлуш болу инзаре хийцамаш бахьанехь, дуьнен чохь гӀараяьлла Нохчийчоь. Вайга хьаьвсина, вайга ладоьгӀна Ӏаш бу вай дезарш, ца дезарш. И деза сийлахь дукъ нохчалла дӀа ца кхехьаелий оцу нахе аьлла, вайна тӀе бӀаьргаш ца хьежабайта, хьуьнар кхочуш, къахьега деза вай массара а цхьатерра. Вайна хаа деза, къоман барт чӀагӀбар, къам кхиор, иза вай юкъараллин хӀора декъашхочун декхар дуй. Вайна юкъахь хуьлуш долу зуламаш, вон хӀуманаш башхалла а йоцуш, вай Ӏаддита ца дезий хаа деза вайна, вай Ӏад Ӏа йиш йоций а хаа деза вайна, и башхалла а ца хеташ. Веза-сийлахь Дала боху вайга диканиг де ала, вочух нах юхатоха. Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннато билгалдина ду иза. Веза-сийлахь АллахӀа боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Шуна юкъахь хилийла нахе дика де бохуш, нах дикане кхойкхуш, уьш вочух бух тухуш йолу цхьа тоба. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ду: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Шена зулам гиначо иза шен куьйга духатохийла. Куьйгаца духатоха аьтто я ницкъ бацахь, маттаца духатохийла цо и. Маттаца аьтто бацахь, дагца духатохийла цо и зулам. Дагца зулам духатохар уггар лахара ийман хиларх ду. Лараме нохчий, лараме вежарий, йижарий. Вай Ӏалашо сирла лекха хила еза, еза хила еза. Вай дайша баьхна ду, котам ларх ваханарг кхиллина кхаьчча. Хьенехан цӀа сайчул лекха дай, я цуьнан маше керла яй, я и катухуш ларош вай бохуш, вовшашна Ӏиттарш а еш, вовшашца хьагӀ лелош, вай дӀадолх. Оцу дезачу жоьпаллех, нохчаллех девр ду вай. Цунах лардар деза вай. И кӀезиг хӀумнаш Ӏадалийтина, дисина къаьмнаш санна, къам хила дӀахӀотта къахьега деза вай массара а. Абдуллаев Лечаца, халкъан поэт ву иза, ма-аллара, вай хӀара бен мотт бац, вай хӀара бен мохк бац, вай хӀара бен некъ бац. Вай вовшийн сакхталлаш лоьхуш, кхачам бацарш лоьхуш, вай вовшийн эшо гӀертарх, вай толам бац иза. Вай вовшийн толо гӀортар бу вай толам. АлхьамдулиллахӀ, Далла бу хастам, вайна юккъехь дукхахберш дика нах бу, Делан къинхетам бу иза. Делахь а, харцахьа верг нисло вайна юккъехь. Хетарехь, шайга хаза дош аьлча, шаьш яхье баьхча, шаьш лелочух кхета а кхетта, юхабовла а там бу уьш. Цундела оцу дикачу нахана, муьлхха даржехь хилийла и, муьлхха балхахь хилийла и, оцу дикачу наха цхьа зимма каде хьаьвзина, цхьа зимма шайн болх жигара баьккхича, вайна юккъара и зенаш, зуламаш дӀадовла а там бара Делан къинхетамца. Амма, масала, вайна вовзаш волуш, вайна юкъахь лелаш волуш, къаьмнаш я хӀума лечкъош волчу стаге, вай накъосте вай: «Ассаламу Ӏалайкум, хьенех, марша вогӀийла, хьал-де муха ду, хьажа хӀума дуй, чукаре йой, чукаре а еш», цуьнца гергарло лелийча, вай цуьнга бехк ца баьккхича, ша лелочу хӀуманах цунна хьожа кӀезиг йогӀу. Цунна деш дерг накъосталла дац вай, цунна деш дерг зе-зулам ду вай. Амма нагахь санна хьажахь, хьенех, иштта-иштта ма дара, вай нохчий ма дара, вайгахь яхь хила ма езара, дита дезара ахь и хӀума, ахь лело вон хӀума дита дезара ахь аьлча, цуьнах питана хир дац, я дов хир дац, Дала мукъалахь. Лараме вежарий, дош дерзош, ала лаьара суна. Имам ГӀазали воккха Ӏелам стаг хилла-кх иза. Шен хенахь шел доккха Ӏилма долуш стаг ван воцуш. Имам ГӀазалис, Дала декъал войла и, Дала къинхетам бойла цунах, аьлла-кх: хьехам иза Ӏелам стага шен Ӏилманах луш закат ду. Таханлера сан вистхилар хьехам бу ала йиш яц сан. Ӏалашо хӀун яра хьуна аьлчи, хӀара къамел хезнарг суьйранна шен хӀусаме вирзича, я ша цхьалха висча, къоман лазам карла а баьлла, шен ма-хуьллу шен къоман гӀо дан и яхье ваккхар яра. Веза хир волчу Дала шен омраш кхочушдан, девсеташ лера, ийман, собар, хьекъал лойла вайна. Шен къинхетамах ма дохийла Цо вай дуьненахь а, эхартахь а. والحمد لله رب العالمين.